ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ and now I'm being live on Miss Universe Thailand page as well so welcome you all to this event first of all we will start with getting some souvenir from Mr. Fred Mouawad so I would like everyone to get in lineและในตอนนี้นะครับน้องๆก็จะได้รับของชำร่วยจากคุณเฟร็ดมาวัดนะครับแต่ว่าเราจะไม่บอกว่าของชำร่วยนั้นคืออะไรนะฮะเดี๋ยวให้คุณเฟร็ดเป็นคนบอกเองนะครับ So maybe I'll tell everyone what you'll be receiving. It's very much symbolic, but we have some gemstones for you. You will be getting them in a box. And this is meant to remind you that you can always shine when you need to. So remember that when you look at this gemstone, the blue one is a blue topaz, the yellow one is a citrine, and then we have a purple one as amethyst. So you'll be getting one each. Just view it again as a symbol for you always shining, always performing and being at your best. Thank you very much. และคุณเฟร็ดก็ได้บอกว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความเปล่งประกายนะครับแต่ละคนก็จะได้เป็นอัญมณีที่ต่างกันไปนะครับเชิญเลยครับอยากจะไปเปล่งแสงเป็นดาวส่องประกายสว่างพรั่งพราวตรงสุดปลายของฟ้าไกลและความงามหนึ่งความฝันจะคุยคว้าสักวันให้ได้สมดังใจด้วยความคิดความเป็นเธอสะท้อนความงามจากข้างในจักรวาลนี้คือเธอเธอคือความงดงามมันเจิดจ้ายด้วยคุณค่าในเธอปลุกความหวังให้คนมากมายเพราะเธอคือพลังที่เปลี่ยนโลกนี้ให้เป็นดังใจเพราะว่าจักรวาลที่ยิ่งใหญ่อยู่ตรงนี้แล้วข้างในตัวเธอเมื่อกี้ยังเห็นน้องๆง่วงกันอยู่เลยนะครับตอนนี้เห็นตาสว่างกันพอเห็นเขาไม่ถูกก็หายง่วงนะและความงามหนึ่งความฝันจะคุยคว้าสักวันให้ได้สมดังใจด้วยความคิดและความเป็นเธอสะท้อนความงามจากข้างในจักรวาลนี้คือเธอเธอคือความงดงามมันเจิดจ้ายด้วยคุณค่าในเธอให้น้องๆคอยดูด้วยนะครับพอคนก่อนหน้าใกล้จะเสร็จแล้วก็เดินสวนกันได้เลยครับเพื่อความรวดเร็วเพราะเธอคือพลังที่เปลี่ยนโลกนี้ให้เป็นดังใจเพราะว่าจักรวาลที่ยิ่งใหญ่อยู่ตรงนี้แล้วข้างในตัวเธอไปให้ถึงขอบฟ้าไกลกว่าความฝันที่ตั้งใจยืนหนึ่งเหนือเราร่างกายเป็นแสงแห่งจักรวาลขึ้นไป
จะได้รับของชำร่วยจากคุณเฟร็ดมาวัดนะครับและงานในวันนี้ก็เป็นงานสบายๆนะครับ เป็นครั้งแรกที่ดาร้องเพลงให้นางงามทุกคนรู้สึกดีมากเลยค่ะก็ได้เป็นกระบอกเสียงให้ผู้หญิงไท To ย all international fans คือตั้งแต่ได้เนื้อ that มา are ตั้งแต่ได้ wondering ฟังเดโม what we มา are มัน doing รู้ right สึก now, มัน Mr. ไม่ใช่ Fred แค่ความ Mouawad is ฝัน giving ของ souvenir to all the ของผู้หญิง contestants. แค่คนเดียวอ่ะมันคือแบบผู้หญิงทุกคนอ่ะต่างก็มีความฝันของตัวเองแล้วรู้สึกว่ามันมีความหวาดกลัวมันมีความไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่เรารู้สึกว่าเราเชื่อว่าเราทำได้อะว่าเรากล้าสิ่งสุดท้ายอะมันคือความเชื่อในตัวเองอะคือสำคัญที่สุด ความงามจากข้างในเธอกระวานนี้คือเธอเธอคือความงดงามมันเฉิดฉายด้วยคุณค่าในเธอปลุกความหวังให้คนมากมายเพราะเธอคือพลังที่เปลี่ยนโลกนี้ให้เป็นดังใจเพราะว่าเธอกระวานอยู่แห่งหนใด อยากจะไปเปล่งแสงเป็นดาวส่องประกายสว่างพรั่งพราวตรงสุดปลายขอบฟ้าไกลและความงามหนึ่งความฝันจะคุยคว้าสักวัน และในลำดับต่อไปนะครับจะขอเชิญคุณเฟร็ดมาวัดขึ้นบนเวที ความเป็นเธ เพื่อ อก ล่าว สะท้อนความงาม อีกคนหนึ่งครับ จาก just ข้างในเธอกระวาน one นี้ more please คือเธอ yes เธอคือความงดงาม last but not least ด้วยคุณค่าในเธอ next Mr. Fred Mouawad will give us a speech and tell us about his company Mouawad Well, good morning, everyone. So this is the first year we're doing Miss Universe Thailand, and we're extremely proud. I just want to mention that you were all fabulous last night. The show was really, really nice. And I'd like to thank Kun Pui, I don't know if she's in the room, of course, with Kun Narong, because they really, really care about putting Thailand up on the map, raising the bar, working really hard with all of you in order to really craft an extraordinary Miss Universe event. So I was very impressed last night, and I know also that the event on Saturday is even going to be more grand. Now, you all got that gemstone, and I mentioned that that gemstone is there as a reminder for you. But given it's the first year, I'd like to make another offer. If you want to put it in a pendant, a Mouawad pendant, we'll do that for you for free. That's something that I will personally gift all of you. So if you would like that, please give the bag back with your name, or at least the stone with your name and address, so we can actually, once we finish, we'll send it back to you. All right, you're most welcome. So I'm going to make a small presentation about Mouawad, just to give you a bit of a background, and then we'll be unveiling again the crown. So Mouawad is a family business that spans 130 years, over 4 generations. It started with my great-grandfather in 1865 when he left Lebanon, because in Lebanon back then กำลัง he แนะ didn't have many นำนะฮะ opportunities. ประวัติ So ความ he เป็ got น on a มา ship ของบริษัท and he นะฮะ cruised all มอ the วา way ด to New York, and from New York ended up in Mexico, and และ there he รุ่นนี้ learned เป็ the น art รุ่น of ที่ watchmaking. 4 He ของ came ตระ back กู to ลแล้วนะค Lebanon รับ and taught the business to his son ที่ดู Faiz. แลกิจการ And Faiz again started working in Lebanon, started manufacturing watches and clocks. ก่อนหน้านี้คุณ And มอ then วาด he ก็ had ได้ the ชมว่า opportunity in น้อง 1950 to go to Saudi Arabia because he met a ผลงานได้ prince ดี back มาก then เมื่อ who คืน traveled นะ to ฮะ Lebanon, and they invited งาน him to go to Saudi preliminary Arabia. Back นะ then ฮะ Saudi Arabia had no jewelers, แล้วก็เป็นที่ and น่า I ประทับ think ใจ he was มาก probably the ใน first คืนนี้ watchmaker to ever actually live there in 1950. My father started at a very young age to join the family business with his brothers. So this is my father, who managed the company up to 2010, and I'll tell you how he made the transition. But he's the one who expanded the business internationally. And he started working at a very young age, at about 20. He wanted to become a doctor, but then he left and started with the family business very early on. And that's me with my brothers, Alan, และคุณ Pierre, พ่อของ and คุณมอ Pascal. วาดนะครับก็ I'm the eldest. เริ่ม There's ต้ a นธุร 1-year กิจ difference between myself ตั้ง and แต่ Alan, and อา 2 ยุยั years งน้อยนะ myself ฮะ and อายุประ Pascal. มาณ 20 So ปี we're very ครับ close in age.
And then we have our fifth generation. You've all met my son Jimmy, and that's Anastasia, who's my niece. เป็นรุ่น She's ที่ the สี่ daughter of Alan. She'll be joining the business และ as well. She's studying ลูกสาว gemology. กับลูกชาย So for us, when we think about รุ่นที่ห้า family นะครับ business, we think about generations. We think about how we guard our heritage and how we convey it to the next generation. A little bit about my father. He managed in 1965 up to 2010. I couldn't work with him back then, and I think none of the brothers could work with my father because he was very driven, very much a one-man show, and he never really empowered anyone around him. He wanted to make all the calls. That's why I worked with him for about 3 years, then decided to leave. I went to business school, and I started a number of different businesses until 2010 when he retired. And he retired in a very unconventional way. He called me 3 months before and he said, Fred, I'd like to potentially retire. Let's think about a plan. So I said, are you sure, Dad? You've been managing for so many years. Are you sure you really want to hand over the company? I didn't really believe it, but I said, fine, we'll help you and we'll do it over 3 years. Then he calls me the week after. He says, no, we're not going to do it over 3 years. We're going to do it over 3 months. On the 1st of January 2010, I am handing over the organization to you and your brothers. Now, in hindsight, it's because he knew he had to undergo a second open heart surgery. He had one 10 years prior. He successfully did another one in February 2010. But I think that's really what led him to pass on the baton and really allow us for the last decade to manage the company with my brothers. What he did, he really expanded from being in Saudi Arabia with my grandfather. He got a lot of watch brands into Saudi Arabia, like Chopard, Hublot, Cartier, Audemars Piguet. We were representing these brands in Saudi Arabia in the early 50s, 60s. And then he expanded the business in the Middle East. Then he went to Japan, Geneva, Singapore, Malaysia. Very driven. In fact, he worked all the time. If you ask me what I remember about my father, I only remember him working. He didn't really have much time after the family. That's why I grew up with my brothers in a boarding school in ก่อนหน้า Switzerland. นี้ได้เคยลองเข้าไปทำประมาณ And 3 then ปี he แต่ว่า also ก็ created objects of art. เหมือนอยู่ He ไม่ได้ manufactured watches หลัง since จากคุณพ่อเกษียณแล้วคุณเฟร็ด 1980. And he was ได้ always เข้ามา very ทำนะครับ innovative, a very creative person. That's his strength. And these are some of the ads he had in the 1980s. So they were quite innovative back then. And many people used to actually copy that trend. He used to really come up with very innovative designs. We're also แล้วก็ proud ใน to ยุ have คนั้น owned นะ some ฮะ very important บ diamonds ริษัท throughout ของ the เขาก็ years. เป็น This is some of มีความ them. เป็นผู้น We have ำทางด้าน 100 carat การออกแบบ TIFs นะฮะ like the Mouawad แล้วเมื่อ Splendor, สักครู่นี้ก็เป็น 101 carat. ตัวอย่างของ We've got the Mouawad สินค้า Magic, Emerald ที่เขาเคย Cut, the Queen of Holland. ออก These สู่ต are ลาด all นะ very ฮะ historic diamonds. So when my father handed over in 2010, it was always a dream of mine, at least, to continue the legacy of buying and selling diamonds. And I'll tell you a little bit more about it. But this is a picture of my parents. That's my father and my mother. และนี่ก็เป็น And รูป my father ของ here is คุณ holding พ่อ his และ hand คุณแม่ the ของคุณเฟร็ด largest นะฮะ cushion-shaped D-flawless diamond in the world at 218 carats. And it was sold to Stanley Ho, which exhibited it in 2007 in his casino in Macau. The GIA, some of you may have heard of the Gemological Institute of America. It's the largest gemological institute in the world. In 1997, I had the chance with my brothers to actually make a donation and call the campus after our father and the Robert Mouawad campus. And this is something we're proud of, but และนี่ก็ also คือ something สถาบัน that อัญมณีนะฮะ is deep to our own values. We believe in education. We believe in doing research. We believe in protecting our consumers. So for us to have made that ทางบริษัท donation ก็สนับสนุนทางการศึกษาด้วยครับ to actually set up in Carlsbad was a big contribution. In fact, my son Jimmy now is at this campus finishing. In 2 months he'll finish, and I'm hoping that when he finishes, he will be able to join the family business. Now in 2010, this is when my father handed over, and so the first thing we wanted to do, and I think you may relate to it, is try to understand our heritage, try to understand the values that were conveyed to us throughout the years, and see what we should preserve and see potentially what we should also add or change. So the first one is integrity. We always learned that being trustworthy, doing the right thing is at the core of who we should be. We should look after our customers and always protect them and do the right thing. So this is at the core of who we are. In fact, I believe that more importantly, our biggest asset is our reputation.
And this is something that's relevant to all of you. You all have a reputation to guard. You all have a reputation to preserve. And by doing good at all times, you uphold your reputation. And it's easy to lose your reputation if you just make one mistake along the way. So this is something that we are very mindful of. Courage. You need to have a lot of courage, and we'll talk a little bit about what it takes to buy a big rough diamond and manufactured diamond, because there are a lot of risks in doing so. And the third is hard work. And that's something that I admire in all of you. You would